26 aniversario, Sonido Samurai. 18 de noviembre de 1990, hace 26 años, como en la ciudad de Puebla hacemos este proyecto para la diversión de la gente, de la juventud y de todo ese ambiente soltero en ese entonces, donde se estaban dando tantas cosas bonitas, llamada la famosa época de oro de los sonidos en 1990. Hace Miguel Martínez, Sonido Samurai, y hoy queremos agradecer sobre todas las cosas a toda la banda seguidora de este sonido, la banda de Miguel Grita. ¡Yeah! Hidalgo, Toluca, Tlaxcala, Huerta, la gente de Veracruz, la gente de Morelos, Guerreros, toda la banda que se está reportando hoy con nosotros, nada más y menos felicitando a Miguel Martínez, muchas gracias, y de esta manera vamos a empezar aquí, en esta ocasión, 26 aniversario, Sonido Samurai, gracias por estarnos acompañando aquí en esta noche. Esta es una alegría para todos nosotros, para todo el staff técnico, para toda mi familia y para todos ustedes, mis grandes seguidores, porque si ustedes no estuvieran, nosotros no fuéramos nada. Así que muchas gracias, amigos, 26 años, gracias por soportarnos y todos esperamos en Dios cumplir muchos años más para seguir deleitando